Siamo già partiti? Sta registrando, però deve iniziare il video Ah, quindi dopo lo tagli? Ottimo, mi piace Così saluto i follower dopo No, perché non voglio farla capona E mi spiega anche il gioco Ci sfidiamo Tu c'è un personaggio, c'è un altro personaggio E alla fine chi vince? Ok, quindi non c'è una storia di Quindi storia della saga dei Mishima È una cagaccia Eh, siamo a fare quella, però non siamo contro No, no, allora no, non mi interessa Bene a tutti picciotti, sono Stuno E oggi siamo in questo nuovo video Su Tekken 7 In compagnia di una persona che non avete mai visto Mai Perché faccio schifo a giocare Per questo non mi avete mai visto Oppure perché è timida Anche, anche Ed è Alice Ciao, followers Followers Di chi ha i followers No, picciotti Ciao picciotti Come hai detto all'inizio anche Hai ragione, scusami Allora, andremo a fare un paio di partite Adesso vediamo poi quanto uscirà a lungo il video Il contro di lei Lei non gioca da Tekken 2 Quindi penso ancora dal Playstation 1 Sì Ne sai tutte Scegliamo la mignottona Scegliamo la mignottona, dai Ah, ok, pronti Allora, io posso fare O l'infame Che uso Dobbiamo mettere uno super potente Cioè, va bene che sono tarda Ma non fino a questo punto Perché il mio personaggio Con cui vado meglio è lei No, no, no Devi prenderne uno Comunque con cui già sei meno bravo Allora facciamo così Affidiamoci al caso Ok, se esce lei però cambi Eh, va bene Se esce lei cambi Leo Ok Non so neanche chi sia Non è Leo Quello delle sfide di FIFA Perfetto Che schifo Ok, no, no Va bene, va bene Intanto è un'atmosfera questa No, infatti, infatti Assolutamente E noi stiamo anche giocando Senza audio in tutto questo Esatto Un po' mi toglie l'atmosfera Mi spiace Mi spiace che dovrei morire Non farla brillante No, dimmi che cosa devo spiacciare Allora, mettiamo un attimo in pausa Ok A calcio X pugno Questo cosa fa L'altro pugno E questo l'altro calcio Sì, sono due calci Due pugni Poi se fai Tipo li unisci così In combo Tipo premi X e A Y e B Assieme Ecco E vedi Fai le mosse Quelle speciali No, no, no Picchio donna Cazzo Ma stai scherzando O è Vivi o muori Però non vale Perché è iniziato un primo No, no, no Mi sta facendo stramare Stai vincendo Il primo round Il primo round No, no, no Ma dai, dai Sei partito stratuono Cazzo Io sono anche sui tacchi Ma come Ma perché Stardo Schifoso Maiale Addirittura No, ma non ce l'ho con te Ce l'ho con il tuo personaggio Leo Merda E vabbè Però mi stai facendo il culo Sì No, no, no No, no Cos'è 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 No, aia Aia No, no E però mi devi lasciare il tempo Di rialzare Cazzo Come non si picchiano Poi con gli occhiali No E siamo Ah Sei aggiustato anche il capello Seleziona personale Eh no Eh no Già cambi Già cambi Sei lurido Per fare un po' di variazione Io non cambio La zia Squadra che vince Non si cambia Questo è il detto Se adesso Dopo perdo Lo cambio anch'io Posso cambiarlo anch'io In itinere Certo Bene E cos'è questo Cosa Questo robo No Se tu prendi quello Io prendo l'orso Prendi quello con la benda Anche questo è cattivo Quello con la benda però È grintoso Cioè mi sa Ah questo qua è quello Che avevi i capelli arancioni In quelli vecchi Esatto Invece è rimasto solo la striscia Un po' come te Che ha cambiato tutti i colori Mi piace picciotti A me piace tanto Va bene Facciamo ancora casuale Bello Mi piace La giusta tutto Sì sì Mi piace Mi piace La faccetta comunque La tira E te devi selezionare Eh però è ginnico A me fa paura Sono rossa adesso Cambia anche i colori Eh sì perché ci sono diversi aspetti No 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 Tirati indietro Come si fa Ah vai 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 Ancora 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 Vero che prima hai detto Bisogna lasciarsi alzare Adesso ho visto No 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 Mi fai volare Quanto danno fa Perché Perché saltano Perché saltano Cazzo ti ho distrutto figlia Dopo uso il mio personaggio Calespia No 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 E certo Certo La girandola Vai vai Ammazzati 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 Eh vabbè Eh vabbè Eh Non lo so cosa sto facendo Non lo so Devo continuare Devo continuare Io vorrei mettere Io vorrei mettere in basso a destra Sì O a sinistra I miei tasti I tasti che preme lei Che scorrono Sì sì ma sono bellissime Un po' come Gitariero Cioè così Mi piace Mi piace un altro Un'altra Oh no io continuo a tenere la catarina qua No no ho sbagliato Ecco apposta Perché sai che tra donne Sono canine No no Mi faccio vedere solamente come impugno Il joystick adesso Così Con questi due E gioco con questi due con lei Perché Adesso vedrai perché No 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 Non mi piace Questa qua è una tattica Che ho avuto Cosa ho fatto Ma perché Ma perché Ma mi hai bloccato Ma mi hai bloccato Ma cosa vuol dire Ma cosa vuol dire Ma lo stai facendo apposta Ma quanto Ma com'è che con un calcio Mi toglie un quarto di vita Ma è pazzesco No se non essere fatta Giuro Ah No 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 però Visto E se mi fate anche con questo Non so più chiusare Devi morire di brutto Proprio No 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 Mi sta uccidendo No no E pensavo fossi morta No Primo round Su 5 Mi mette la violenza Primo round su 5 Che vinco No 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 Aspetta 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 No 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 Olè perfetto Questo qua è andato No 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 Eh vabbè qua Eh ma perché lei fa così Ma lei è così forte Eh beh io che la so usare Mi vinco Io ti ho premuto tre tasti Per vincere Ah anche io ho usato questi due E io ho questi due più questo Mi vincita Cioè mi dispiace Ma dovrei morire Brava Brava Cazzo No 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 Io adesso vedi come sono già distrutta Sono proprio triste Nell'anima Sì non lavoro più come prima Non lavoro più come prima Eh sì nel senso Cioè alla fine comunque Questo gioco ti fa sentire Proprio Non mi so male Quando perdi E poi sai che io ho perso due volte di fila Eh lo so Va bene ma tu sei temperato Eh no no Mi sto scognonando Ritorna con quelli Eh va bene Qua è troppa classe No no Non è troppa classe Non è troppa classe Ma questa qua fa i giri Cioè Sembra amici Sì cazzo Cioè non sta combattendo Di Maria Quelli che ballano No Si sta per far perfect Cosa Non vogliamo anche parlare Sì ma questo non è combattere E saltare avanti e indietro Beh cambiamo personaggi E vincita Vabbè però allora Se finalmente che perdi Almeno la provo Non c'è due senza tre Basta finire E poi dopo questa mi ritiro Ed il quarto viene da sé Esatto Mi spiace Ma dovrei morire ancora Smetti di fare la cadassa Perché non sta aiutando Beh no Eh E Tac No Eh vabbè No cos'è la danza La giravolta di merda La danza del ventre Vincolo così No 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 Figlio di calda No la Steffi non c'entra niente Però ti giuro Ti giuro Ti giuro che almeno una Devo vincere Perché poi non mi monetizzano Se dice le parolacce Ah no davvero Eh sì Ah no Eh ma dovevi dirmelo prima Scusate picciotti Non volevo Devi dire Devi dire a youtube Scusa youtube Aspetta Ma come dire ci sono quelli Anche che tirano giù Le bestemmie Cazzo non fanno niente Infatti non monetizzano niente No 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 Fa il giro Fa il giro Fa il giro Fa il giro Mi mena Mi mena Mi mena Mi mena Mi mena Come faccio a salvarmi Da questa roba qua Non puoi Ah Cioè quindi lei fa il giro Tu com'è che fai fare il giretto Eh con questi due qua Lo esci in automatico Quando hai poca vita Ma ti schiacci insieme Cosa Quei due Sì assieme Eh però ognuno Cioè ognuno ha il suo modo di giocare Non è che Vabbè ma tu hai il modo di giocare Io non ce l'ho il modo di giocare No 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 Pam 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 Cazzo Torna dalla mamma You win Otra vez Vai Otra vez Seleziona personaggio Sì sì E ma te con lei sei diventata Io ci ho trovato Fermate Tekken 2 Ci ho trovato il feeling Ma questa c'era già Tekken 2 No Vedi nuova vita Nuova Alice Nuova Katarina Mi piace Quindi adesso quanto siamo Tre vittorie Ah però tu due Male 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 Bisogna di tirarsi su E qua sono presa troppo in grinta No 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 Primo che arriva a 5 vince No mi piace Mi piace Vabbè 5 è onesto C'è di quello di prima Quello di prima con le taccine È di gordo Mi piace Però non è grasso dai Non in gordo Gordo senza la dire Eh ma gordo In spagnolo vuol dire grasso Amici Aiutate Aiutate il nostro stulo A imparare lo spagnolo So che lui Fa la capoeira Eh bello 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 Quindi Eh no no Non ci provare il nemico eh No no Non iniziare così Non iniziare così Oh ma questo gioco è allucinato No inizia già a saltellare No inizia già a saltellare Cos'è questa roba qua cos'è Cos'è No non mi piace Perché l'ho scelto io Sei te che mi vedi a prender lui Sì no hai ragione Hai ragione Nonno questo salto Madonna ti ho fatto conoscere Un nuovo personaggio No la conoscevo già da Tekken 3 Però non Non so mai Comunque te Hai presente quando Hai il fumo attorno Sì Se premi questi due questioni Fai anche te la super mostra L'ho visto prima Ah sì ok ottimo Sì Vedi che tu Capisci No ma perché ho saltato Che è il merda E no però tu mi smetto Cos'è che capisco Capisci tutto Io non le vedo certe cose Cioè io vedo te che ti muovi No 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 Eh perché io sono più Uno sveglio Però che crescionata Questa roba del leopardo Però è un po' tornata Vabbè Detto da una che ha lavorato In un negozio di vestiti Esatto esatto Quindi so di cosa farlo Questo però deve smettere Di fare pirouette Un altro eh E no Ma una donna Cos'è una roba allucinante No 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 Piace farlo violento Non ci posso credere Eh ho capito Non ho notato Vai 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 Salta salta Dai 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 No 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 Cos'è cos'è Ma l'ho schivata O sei tu che non mi hai Prima l'ho schivata Che brava che sono Sì Sì Tre a tre No no Un'altra No con lui Perché cambia personaggio Ma sì voglio cambiare personaggio Bene Perché mi fa schifo Devi andare te però giù No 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 Allora prendi le basta Se non ti piace Non so che cosa sto facendo Cioè Eh vabbè Ma quella è una tattica Anche mia sorella è forte Perché non sa cosa fare Hai scherzo a caso Eh però io non Non pugno più E mi sa che lui Bisognerebbe prenderlo a pugni No È veloce lui Rapido Svelto Ma Eh ma io il primo round Sono sempre Poi e dopo E dopo È perché ti credi No no Non è che mi credo È che tipo Ecco come si fa Ecco come si fa No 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 Che cosa fai Ecco come si faceva Eh vabbè Eh Eh vabbè Troppo Eh vabbè Quanta classe Quanta classe La classe non è acqua No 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 Insomma Così siamo Tre a tre Sì sì Aspetta Aspetta No no Sei tu in vantaggio E adesso segno Il quattro a tre Si Oh no no Quattro a tre Che Grazie.